Assalamu alaikum, soninkalemu, soninkamugano, lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke o gi bangandini xa danŋa, gelli Télé Mourabitoune xubaru loraqe. Forum ke be ga démocratie gajaŋana a do gambanaxu ŋa, i kata a bangandini i ku ŋa, i ti commune nugu filli a ga ni Arafat do Elmina, i ga yillene do i sugandinden ŋa. Forum ke ku ŋa i kata a bangandini i ti yugu na lomo na fay ke be ga ni résultat ni ŋa i nan kufi i kamma. Mourabitoune n kippu ŋa ku ŋa Angolankon kata wale ŋutu i kamma ku ŋa i di bittini naxtiri ya ti bit bane. Organisation Internationale Francophonie o na a bangandi xa danŋa i kata Ronda Louise ku ŋa i kata a ya sugandini ku ŋa na ɲa organisation ke danŋa dunteŋe. A bismillah, xubarun pay ke soninkan xannen ŋa i ga gilli xa danŋa gelli Télé Mourabitoune xubarun pofana. Ngeni i ke be ku ŋa forum ke be ga démocratie gajaŋana a do o gambanaxu ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa o na bangandi xa danŋa i ti fanka ŋa kata kayti bangandini ken kayti ku ŋa na bangandi a noxo ŋa nanti commune nugu filli a ga ni Arafat a do Elmina ku ŋa a ga ni geli xaso ke be ga ni sittambere i ga di législative ke be deberi a ga ni sugandinde ke i kata bangandini i ta valable i yillene de. Ken ku ŋa forum ke ku ŋa i kata a bangandini i ti ken kayti ku ŋa a bogu ku ŋa koye ke noxo ŋa haqqat ke be ministre ni ŋa di kittun kini me i ga di ladan betu deberi kayti ke ku ŋa a bange ken haqqati ya i ga di bangandi i ga ti o ga xaso ke be a ga ni kutu bere a tampillen do a ɲeru ɲani ku ŋa i ga yillene do wal wutte ke xa i kata a bangandini i ti karankar golinto ŋa i wal wutte ŋa a ɲana kutu bere tampillen do a tummu ɲa civil ni ɲani a tampillen do a ɲeru ŋa. O na a bangandi xa danŋa forum ke be ga démocratie gajaŋana a do gambanaxu ŋa i ga di ke be xotondi i goliɲa lomo mbatte ŋa i kata a bangandini ku ŋa i ti i résultat ni ŋa i na n xotiya moxo siri ŋa i na fay i résultat ni ŋa i na i tanga ma kudo i katana wale i ŋutu ku commune ni filli. Ministre ke be ga sikki geli xaraŋen do xaraŋunden batte ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa o na bangandi xa danŋa a toxo ŋa ni Islim Wul Sidi Yahya ku ŋa o na bangandi xa danŋa a ke Islim Wul Sidi Yahya ku ŋa a kata a bangandini ku ŋa a ti lenki i kota ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa ku ŋa fofu su a ga ta ɲaana xaraŋen kara ŋa a suntoxo étudiant ŋa a kata a bangandini a ti sere be ni i ku ŋa i ga di bakkin kita a na ɲi i sino ŋa i gem tampille do sino o kargi i kita ku ŋa a ti lenki kota ŋa killen di kini i ya ku ŋa i nan kata a sefene. A kata a bangandini a ti i kun soro o su ku ŋa an ga ni ko me sere be ni ga di bakki ke kita a na ɲi i sino mi tampille do sino kargi baga ku ŋa a kata a bangandini i ku ŋa. A tangani ko me i wutaɲene wujunu kebi fonna an xaye. A kata a bangandini ku ŋa a ti i ke ɲandi i sigi ku ŋa ministre ke be ga sikki geli xaran xoron kara ŋa a goli ɲanka ke i kata a bangandini i ku ŋa i ti fonnan xaye su an da ɲi étudiant ŋena ŋa am sino ŋa a ga di tampille do sino o kargi baga a ku ŋa lenki i kota ŋa i nti duŋene an ga sefene moysi i xore ke beri i ku ŋa i nda wara ku ŋa sere be ni su ga di bakkin kita a na ɲi i sino ŋa i ga te i ga tampille do sino kargi bakka ku ŋa i kata a bangandini i ti sere ɲango bono ku ŋa a dangini haqqe ɲa moxo ke be ga an xawanta. Mauritanie jamaane i ministre ke be ga sikki gelli i jamaanen sella dun xubaren danŋa ku ŋa a do o demande Mauritanie jamaane noxo ŋa a ga ni Ismail Wul Cheikh Ahmed ku ŋa o na bangandi xa danŋa ku bito noxo ŋa a kata telle teye taxe ku ŋa ken taxe Organisation Internationale de Francophonie ku ŋa i ya ga di ke taxe deberi yirigi ku ŋa a ga ni i tampillen do i taxe ɲerunde ŋa i ga di i deberi ku ŋa. O na bangandi xa danŋa Mauritanie jamaane ke ministre ŋa haqqat ke be a ga teye ke taxe ku ŋa a ga di digame ŋutu a kata a bangandini ku ŋa. A ti francophonie jamaanu ku lenki i kota ŋa a suntoxo i ministre nu ku be ga sikki geli affaires étrangères nu ku i ni kittu ɲa kinni me kudo i ga fayini ku ŋa i ga gollini do me moxo be ku ŋa ma kudo développement rural ŋa aw katana dumene. O na bangandi ku ŋa a ke Wul Cheikh ku ŋa haqqat ke be a ga di digame i ŋutu ku ŋa Taxe ke noxo ŋa, geli francophonie noxo ŋa, a kata a bangandini ku ŋa, a ta francophonie kofo ke ku ŋa lenki kota ŋa, in xawanta i ni kittu ɲa kini me ku ŋa, i na golli do me geli dejeye ŋa, a ga ra warini moxo o kebe, a do gollu buru ku be ni i ga ɲaana jamanu ku o noxo o ŋa ku ŋa, a suntuxu jamanu ku be ni ga Farancin xannen kono a kata bangandini ku ŋa, a ti i nan xawa gajaŋana ku jamanu da ŋa moxo siri ŋa. Haqqati ke be ku ŋa Organisation Internationale Francophonie ku ŋa i gedi ke taxe deberi ku ŋa, o na a bangandi xa da ŋa i kata sere sugandini i ku ŋa na ɲa ku ŋa Organisation Internationale ke secrétaire général ŋa, a ge na ɲa a secrétaire général ŋa. O na bangandi xa da ŋa Rwanda i ministre ke be ga sikki geli i jamanen selladun xubare ŋa i di a ya sugandi a geni Ronda Louise ku ŋa. O na a bangandi xa da ŋa a ke Ronda Louise ku ŋa yirgi ŋa a ya ni i secrétaire naxtande ŋa. A ya ni Organisation Francophonie ke secrétaire naxtande ŋa. O na bangandi xa da ŋa sere be gene ku ŋa Canadien ɲa ni. Ke in Canadien ku ŋa, a di ɲi ku ŋa, a na mulla a ga manda fillande murunu ku do sino naxti i jate ŋa, xa a ma bogu i yaxe e ku ŋa i kata a Ronda sugandini a batte ŋa na ɲa dunte ŋe. O na bangandi ku ŋa kesu ku ŋa a ri a haqqa a timbe e ku ŋa Canada jamane ŋa a do o Québec ku ŋa i gedi i kitte mbegi a ke ncan wure ŋa. Ministre ke be ga sikki geli silamaxun kara ŋa a do xaran kito ŋa Mauritanie jamane noxo ŋa, o na a bangandi i xa da ŋa a kata a bangandini ku ŋa nanti mashaf ku ŋa ke mashaf i ga xilli mashaf Shinqiti, a kata a bangandini a ti ke mashaf ku ŋa i geri sesi sine 2012 ku ŋa, a kata a bangandini a ti mashaf ke ku ŋa haqqat ke be i geni a deberini ku ŋa motu fo xore mashaf ke noxo ŋa. Xa a kata a bangandini a ti haqqat ke be i geni duguta mashaf ke ku ŋa, i kata fo gebe ku ŋa, i kata a distribuer-ne maga jofene moysi i dantanto. A kata a bangandini i ku ŋa a ti ke mashaf ku ŋa motif ke a wo a noxo ŋa. Xa a ke ministre ke be ga sikki geli silamaxun kara ŋa a do xaran kito ku ŋa, a kata a bangandini a ti mashaf ke ku ŋa kati i ga sesini i nan xawa a fayini ya ku ŋa i na corriger moxo ke be gan xawanta. Kati i ga a fa, kati i ga a sanqini ku ŋa ma a ga katana jofene moysi dantanto ya. O nda girino ŋa tan o teŋene Fatan Bakke ɲa, Fatan Bakke ŋa Murabitun équipe ke, o na a bangandi i xa da ŋa a kata a tegene e xoda ketiye ke match ku ŋa, match ku ŋa a gen match aller ŋa a ga do Angola jamane naxa ŋa. O na a bangandi i xa da ŋa ke match ya ku ŋa qualification o Coupe du Monde ge, Coupe d'Afrique geni. Ku match qualification ku ŋa, o na a bangandi xa da ŋa Angola jamane ke, a kata Mauritanie jamane en katta ku ŋa bitini naxati ti bit 1. Xa lenki kota ŋa, Mauritanie jamane ŋa i do dugunde ɲani me tineni mukke ku ŋa, an kawanta i na match tanani deberi ku ŋa Mauritanie in turi i debe ke ku ŋa Nouakchott. O na a bangandi xa da ŋa kumba shin ku ŋa harbisa jikke i ŋeya. Xa i match kitere match ke be giri dangi ku ŋa i gemu wale ŋutu sere be e kata i bit ke e rondini ku ŋa a yan Hassan El Id. A kata ken bit 1 ya rondini i ku ŋa a ken Hassan Wul Id ku ŋa a geni jouer-ne ku ŋa geli Espagne jamane ŋa. Xa lenki kota ŋa a gi yille kati Murabitunu nkippu ŋa moxo ke be ga n xawanta. Xibaru ŋa o ni hantana xa da ŋa ti Palestine jamane ɲa, o na a bangandi xa da ŋa Palestine jamane ŋa harbisa ku ŋa i do Israel n care rumu ŋa i finni me ya moxo ke be gan xawanta. O na a bangandi i xa da ŋa i ga Medina ke be xili Nablus ku ŋa, o na a bangandi xa da ŋa Israel n sare remme ŋa a do Palestine n sare remme ŋa i kata me kitta a ken noxuwa xa Israel n sare remme ke ku ŋa a karan karen golinte ɲani. Palestine n sare remme ke kota kata lobo ŋutu ku ŋa ma a ga katana a sufana moxo ke be ga an xawanta. Haqqat ke be a gedi i sufa a ku ŋa Israel n sare remme ke Alla kata a kiɲana i nema ŋa. Ken noxo ŋa ku ŋa lenki i kota ŋa Israel n fanka ke ku ŋa di karankar golinto ku i su ku ŋa fofu su a ga teŋene geli sécurité n kara ŋa i kata a sembe en kinne i ku ŋa dingira ni ŋa dingira ni ŋa lenki kota ŋa a su i kata karankar golinto ɲa sigindine kudo o ma a tangande mposire ŋa i katana a kitta a ku ŋa gelli i dingiro kuwa. Mare muterin kanu lenkoru kwa kita xubaru o geni i bangandini xa danŋa geli tele murabitunu xa kati o bucce xabara kunŋa ma o geri xa simmandi do xubaru loraqe. Forum kebe ga démocratie nga jangana a do gambana kunŋa haqqati kebe e kunŋa i geri kayitin bagandi i geti koy commune Elmina do Arafat i yillene do législatif ke forum ke kata bangandini nanti i résultat ni ŋa a geni i gollunŋa i nan kufi i kamma. Murabitunu kippunŋa haqqati kebe a do Angola gedi me kita kunŋa qualification Coupe d'Afrique ŋa kunŋa Angola kati i katta ti bittini i naxti ti bitti bane. O na a bangandi i xa danŋa kunŋa taxe e kata ɲane kunŋa ministre ni kuben ga sikki do jamanu sella dun un xubarunŋa a suntuxo organisation internationale francophonie ken noxonŋa i kata duntenŋe sugandindini a geri Rwanda Louise. Mare mu terinkano o daxa ciga o daxa mama texit xa terinke yendo xa fayinde ŋa lenko duga kita xubaru o geni bangandini xa danŋa gelli tele murabitun o wutini xa danŋa o xumbene Alla gana dunŋe xa i be gana lefi yillene xubarun payini Alla wa i fayini murabitun page Facebook ŋa o wutini xa danŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.